Kada bes ku nos drenta e barionan nos tin e mesun sentimentu ku bo ta ekspresá. Pa nos tambe ta un pregunta kon kosnan por a bai atras di e manera aki. Den gobiernashon anterior a invertí durante mi periodo hopi den renobashon di e barionan i nos a mira ku durante e ocho añanan ku a pasa no a tene mantenshon, no a perkurá pa e barionan. Si tin algu ku mi por siña tambe di e esfuersonan hasí den e tempu anterior di mi gobernashon ta pa purba hasi kosnan ku nan no ta mará únikamente na e interes spesífiko bisa di un mandatario òf di un gobièrnu spesífiko, pero wak kon bo por garantisá ku si despues mañana tin otro gobièrnu por ta ku tin otro prioridatnan ku e barionan no ta bai atras manera ta bai atras. I un di e kosnan ku nos ta papia e barionan tur kaminda nos ta bai ta pa nos krea un asosiashon di bario, di manera bario di Mapon, tur e siudadano ta bin huntu, nan ta eligi un bestuur, e bestuur ei ta forma un fundashon òf un asosiashon i nan ta bai yuda perkurá pa kuida pa e bario, propio responsabilidat tambe ta importante, pero nan ta bai yuda vigilá tambe ku ora gobièrnu òf SCCA no ta kumpli ku su deber. Nan por sali pafó, papia ku babu, papia ku otro hende pa pone preshon. Esei tabata hasi falta. Barionan silensiosamente a bai atras sin ku nos a skucha nan i awe nos ta mira e resultado i e motibu ku hopi bes nan no a ekspresá nan mes pasobra nun no sa ta kua ta yamá pa ekspresá nan mes. Ke men un kos ku nos por siña for di esei ta ban no únikamente drecha te kos ku tin ku drecha trobe i esei ta lokual nos ta hasiendo den e momentunan aki pero ban Organisá e barionan tambe di un forma ku lo tin kontinuidat. Algo, e ta algo lamentabel pa bisa ku atrobe nos tin bida bolbe trese padilanti atrobe i nos lo keda trese ku ya nos tei, Bureau City Inspector tei pa konsientisá pueblo, pero pueblo tambe tin ku hasi esaki. Entonces e ta keda na kada siudadano atrobe Pasobra nos ta nos ta hasi limpi bèrdat, nos ta nos tin baki den bario, nos ta hasi tur lugarnan e limpi, pero manera ku nos ta nos ta kabia asina limpi di un dos siman e mesun situashon ta presentá. Awo ya no dins ta asumí, biro di minister tambe nos ta asumí ku ya kisas ta un grupito no ta ke men ta e mes mennan ku ta keda hasi e mesun kosnan di e i e ta keda ripití. I nos ta pidi atenshon na pueblo tambe pa ya si nan haya sa si nan por mira outo, number ke koni ku nan por avisa dins di esaki.